moncho murire yawe TV ya Kisii Hot TV ningona wakiri ngambu ya muno asingi nchyo kwerebere byago amuni chinga kicha kwandera gusanga amuni tukira chinga ki ningona kwareganire ase chingise chiga chabo nigamara goba egere nkumenya samanganari atwikire SMS yoboraria ritukariga rero nche asamuritane nigonkuru kunyipto Dennis gusana bwancha ondangeri kokuri kuntu ningona kwareganire egere nkumenya satwikire ase ritukoria rero maiga yokwa niko chisegi amune brukano asinga kentambe imimo chibosongo abo ase abagane chibipigi abale ase ibimbe bibire babere bakurwana asinga kentambe nonye nabo igoni niko chikoria rero kwetera ase ekyombe kirige koragwa amuno musike apasi niko bono abara ikura senseme yo beyongoiri na kubwatana amuna abara asenseme abosongo Boda Boda Riders Association asenchere ya moyo kuriya omorembe na koreta abotorerwa ase omuchibosongo Kokwana situkolia rero nigo abare batebire buna ekirenga kyabekenene yokunganya gocha ase ekyombe kurawa na Fred Nunda gosikabye keninga bosongo Boda Boda Riders Association nigo erentere mu yokoreta omorembe ase mu chibeta onya bosongo none boyigone watebire buna nigo bana Boda Boda batumikirwa ase nchire ntambe awo asokurwana barabo ase barabo egentiketara bagokya none boyigone watebire buna abono bachikubasabire mu gavana boy county ya Kisii omusike Paul Simba Arati Eri gochikubwata namo na barabu kwaneke buna ngochiwekeraniare amaganyo aye aya bwate gochikokonya abantu be county ya Kisii na anene muno kwagacha emochi obosongo none boyigona kore no rwachi rwabene kurwa ase chinseme chiga cha bosongo tetoronyore asenchira yoboikirano Amarieta nkoro ko Fred Nunda chairman ya Bosongo Boda Boda Riders Association asomocho oito Kisii town na entire Kisii county twabarangeiria aseri tukoria rero no turi na baraibanda twarabere tokonya kuturia na kubanga emekakati e organization na konya kubanga ngakia barundi baitu bechi pigipigi bakonyora environment erengia bakorega sio Burundi so twara lango cie townia chisegi chikarorekana abantu baitu bakaumia mbaka omomuro itoyomo nigoro twamuruseti nyagitari otogwakera abarai bari batobwati settinga mbuya mono nande tiganya saya baseseni nandanye kuba beko egia kabere intumu na abarai chisegi chitokonyogo twanyore chigocha na nsachinde abana siasa mbarororo babwate birengerere barabukuburukani industry ya Boda Boda barororo korete segese industry ya Boda Boda ntumuna baraye kere twachigo isaransa tukanyoranga togenderete kurwana ntu asentwe tugateba gente kenge kunyarekana na ntu gochigwancha kegendere gochimutwa abantu baitwe abande bagukwa na abande bagoserekea tukamwa na baraye bande mbaro bara barenge side eri omo murondo gotebanga na choretu oyo beiro kurwania abantu baito barau bagateba mbaritiare nesegi abaritiare gokorera bana Boda Boda igasi na koleta omorembe industry ya Boda Boda na koleta unity ase Boda Boda tugaisaransa tukagiri tukaigwana neseri ogeri monga tobwaterane tokore igasi ya barundi chipigipigi totete ya barundi chipigipigi ase babwa tomochando toisaranse no mugavano Kisii county korku Paul Simba Arati tokwana in terms of paying revenue in terms of development igore county erinde torenga ngakitogosukia barundi epigipigi from one place to another place ekina kitutaete ntumuna barundi epigipigi so aba muraba bande konya bari side eri ya moino ntoigwana nete kurugoroka twakorete meeting bamuire mbaritiyare kogenda so murengo bwejisegi abaretiyare gokora ase omorembore bakorera barundi chipigipigi gas lero iga batebire nga bachira mugaso igoro godekeranga abago support Bosongo Boda Boda Riders Association erie gokorera barundi chipigipigi gas igo ngochinde ko bari bagabakwana inchenta etego kwana iga nandi tingo chikorora gokora ngoteba iga korurero iga chitari kibere gochimotu ntotete koigwesegi ase industry yaito ya Boda Boda asomocho Bosongo omugaba na Paul Simba Arati intumuna barundi chipigipigi ntobwati esegere personal egento kyo otogo chiatonyora otogo disagiri ase bintu gete account ko implement goche store nsachinde bigotofinya twataka tonyole platform tokwana naye togotenga ekene ekembo bekere ekene ekembu yakere ekene ko totagitega
igengo chikogosabaiga asa abarundi chipigipigi wansera bono gochimotu abantu bakora abarundi chipigipigi babosongo bonsi abakorwa ase office ya Bosongo Boda Boda Riders Association otorangeri tuiseransense tokwana in terms of paying revenue tuigwana nengaki kigwato tebeti during your campaign 99 rende nande nagambire nabarai bana nga ntutiga twakanemi esiringi echenji nerato chande nande twagirire munabarai nga oinoro mwerekeo tokogenda igo tochigosaba nga otorangeri orangeri public participation tuiseransense tuigwanane erinde tumanye ngento kiagokora na abantu bari bakonye gosaria rieta riago baachire bakonye kominyoka nga paka nachire gokumia abantu bande banywete emete ebasaretie emetu ng'ara ultimate reta nkoro guchikarese chi stage kwani oboro momboro bosonga abakwena ni chi stage chikwa wara ultimate reta egente kio torno omochando omokumia omonto kanyure emete yaye yamobangiri bobe tigaenda arie kiriri anyora omosi gosanyora esuguma arie erinde atoke ng'obeire fresh in mind amaye komanya egento agokora so igo nche ngogosaba omogabana ng'a koranche abarai aba bonsi tore ga office ya ntore tiare goiseransa naye togotegerere in terms of paying revenue, in terms of development as a county yaito, na in terms of playing unity as abarundi baito be chipikipiki. Igombi yamono engo chikwabara ibana bakwane bara tobwata mo general secretary nwara tobwata spokesman nwera na bara bakwane muna batungire igo ntumuna Bosongo Boda Boda Riders Association otorintact na bamuraba your excellency the governor no matara muraba bakorete campaign 2022 na no matenga igas bakorete na bakagutambuka babwati mo chando nde bwes naye na nene igwa bantu bakanye koreta magana Fred arega Fred akoreta inche gento kegonjanda nemesimama muno oyo go bwato mosimama inche rivasi yane erto igokora muno yagetari gokora lakini kerto wisaransa tu igwana na ngaki ototaete b kitoko igwana na oino oro mwerekeo nturi go change bao lakini na irende to basuko toreto to fix totoke to goitu egento twangete no goitu na kobetereri gwegento tutetageti Maria Tangor ku Vincent Nyabuto omo deputy chief security oli mwachorete kurwa se side eliende enaro che buya mono ngiche to bwaterana no mungu omo chairman yoito ga Fred Nunda torambore town ye ekero to korigererie town ye oboke bago wabuchire security ya beirense okonyora abantu bagotarana emioro ase epikipiki tero siri tebekiri aso kugotarira no moro ose mwatarana ebiboye ebintu ebyo ebinabikanire egento gia kabere epikipiki ekero okonyerusia eduka ekerete bwatie number plate ya yellow nkoeguore enamba ye pikipiki chipikipiki chionsi pichire town ye etutagete chitware chi number plate either ya yellow gose ya white eri tokumanya nario boke bagobora asire town ye chipikipiki goika chitware number plate chairman chipikipiki goika chitware number plate chiakorire obosario okonyora epikipiki eibire gose ngorukeroka yacha town ya yarusigwe number plate yakora obosari epikipiki bagenda barusi ba loan korwa ase what credit bacha barusie number plate ebintu ebitwakanire totagete etown yeramboke omogabana ntogosigete nande no maete gasi yaito buya mono to bese goisaransa no monto oyomo kwabuganga nero twaruro bisi eitwanye twamutigeire intutika togokorera abana boda boda egasi yaitera bese ororengana ki amaene twakorire gasi buya mono ntokwanjete tika togosiberie town yento taiti goiterani manyinga tutaita abantu bamenye no morembe omonto agokora egasi 24/7 etown eye ntumaete ngo generate chibesa that's why batoretera abusagari mamaete municipality eye nere igoro mugabana ngokobwate story nande ntogwanjete monto tabese gokung'aina ng'a gose ng'aki no maete gasi itu muna togokora mbuya mono kuna mbra batebire na governor Paul Simbarati amuraba na bago bagokorete campaign sana na neta etoro nga magana ariko nyogote una Fred ni na nini nchege ntumbwata nako tairitanga nemesimamo amura banchire gocha tokorera barundi chipikipiki gasi ntiyale tore teto gota ya magana kubwati as a administration ya Boda Boda as from today omorundi epikipiki within Kisii town and within Kisii municipality even the entire county onye kubwate epikipiki ere numberless make sure kwa bungire namba goso ndo like namba ko lamination of magega wakonye kuriye number plate 2 chi criminal chirichi agenda chikachigoita abantu bagwa to credit bakaiba chi side mirror bakakenya chipigipigi enta etako saba with immediate effect the national government abantu bari report chi abege to CCTV kabwata baba arrested with immediate effect because the industry ntoriko industry ya Boda Boda ntoriko ara criminalism 3 Mr. Apasi
kwa igurena gwatebigu aba murabari obwate chichokora chiri ogotumia chiabeira abaibi bakora robbery with violence stroke 2 eyuere kinyume neri chikoria Kenya bansire gwonchokana na batabwate chigasi bakura abantu chisimi korwa mato as from today na bekire security ekobwatera na national government one on one bako communicate ose hand to hand tintage tikora ba murabari with immediate effect inyako asinaro baroche baboche marago botuko batebi yarire mabi babore with immediate effect otota tikora industry kero straight ekanto kiakane umugaba na Simba abantu mbare bagoga bakonye kugoga bakonye kuramara barai baitu ntota tikoiranere na kurama otota tikosabaga ngaba ici bari babere bakonye kuramara bakora me president ya Republic of Kenya bakora me deputy president bakora me chief whip bakora mate former governor bakora mana barai bare elected from Kisii county aba muraba na bago chisese chiri chiko kugane chiao chikani chitige with immediate effect otora inyore muno mugakuria gutochanda maandamano toinyorere njira bakora mo deputy president toinyorere njira bakora mabarai baite chief whip na bantu bana ne former governor otora diri na barabo square na hande togodi na barabo kichiko ntute godi na barabo tuteko bwatiri chiko otogodi na barabo kichiko na hande lazima babetereri gunya tori koigwa na boko betereri gweigwe so tatio manyenge ntoko korangi bwata amagoso egento kyomboiso estika muna na atrinete ngatangasa nga bosongo ntoriko na che sticker until to esaranse to akwanire na hande ntatoko kotenga baraya babachire omosimama no ori yo excellence estiko toko nacha ekerto iseranse na yense to agiriri bono oroje ni nyar gwakana revenue etari konkonya nche muno nakana kote no mongno ri gwakana revenue agwakana revenue eri amakori gasi akanu amu abusira saka oneri chinyanya inchengote na nchenda twakane ebange muno murunde pikipiki nyore sedi tintweru bono rende ninga ne bango ntari kokora rukende igitoko sabanga ki ebango ntoreti yare gwakana ekeretore isaransense lakini nani konyo konyortore ne manifesto yawe ya 2022 campaign inga 99 lakini siringi komenta torebe siringi 100 ntobwa ati amange egento gioko toko sabanga ki Kisii ntoranyore nchara torabe kichisuguri motu tigato tulieiga president ne bange tanani moroje na yakonyira abana ba minto negento kene na abana makonya kominyokyo mwana oyo minto manga tata omanga no yo minto omanga binto biria gokora gote nense nera konya korosia ngaki tonye kunyiro omanga naro na no ketene kirache Kisii tigakonya korwani omwana omoke mutige ngokinari muya mono mutigara no morembe Naincha samarete konkor ku Emmanuel Asiago omonogeri go spokesperson ya Boda Boda somocho yego itobo songo litangani kabisa igonta getengina nilingambe ya mona sabara ibane lere ye tuachira moga iga kubeka mangana ara very clear gochi asaba runde baito bechi pigi asomocho itobo songo detemba nilingambe ya mona barai intwe etora barai saba bachore tu ase side area moino tuare go korega sino mo muroyo kor kwa bas oyanda ke boni ga kerto korigereria onchoire town yeto ya Busongo yabeire gechinchio gyo konyenya bana Boda Boda dereje ekerto korigereria Busongo yaito etokoyerengana shaka hora ali astorocha abantu batindo ko iri side ya 100 baitire Busongo yaita bana Boda Boda bange baumiete abande bari chinyagitari abande boni ga bare maire baitirwe batigire kurundwa ne chipigipigi cheto tu abogolti aschilon abande bagakana bagakora boni ge chikenyire abantu banaenda barengerete kwera na bachikobogori chilon igonta itekwera ngambia mona sabara ibana aba tu abere to korigyo moremba singa kientambe tu atemire korigyo yo minto Fred Nunda tu abere to wikaransa na komote yo mwana ominto asinge nchonto kwegerete buno murai for so long tu aro debire kwara korira bana Boda Boda kurumaga agaiga kind anjo to accommodate to ike to ba mona turario moremba so mucho itobo songo omurayi to Fred nere buanchire oitabeire ebirengere bibiri byeito obianchiranire na asinge ncho abwato mwana Boda Boda at heart Fred talire racha Fred yo yora akonyiro mwana Boda Boda unaboneka to korire kurmaga Fred asaru usiri Boda Boda na asa tambe mono oyo minta basi ga abwatire Boda Boda ya so mwako yomo lakini ebinta akorire igonta getente nganya site ga muabere asingincha sabe kire Boda Boda boniga murayi to Fred it will take you time katore namona na ndeko yerusi asa yedambiri elinde to yerete na ndenya are kororekana egento gyo katwara gocha gosabaiga Your Excellency, our governor, sisi tunakupenda.
naende tiga mangana yako na kuminyo kiguma nga Fred na kuangete. I can remember one time tu arenge nka yao I told yunga tuise ko ligyo musacho oyo na bago kobekera busonga amo tonyare go bush chia chenda chia uno mugavana asenginjo the other day we are your people tu are go fight igari ground go korigari chikura you know us very well egware go totinga boda boda igota gete go kobe gavana torierega but yo muroyo ya mukuru kwa bas na achietaga ikakebe agenda eri tu abwate kero kwa bere gavana iki kware gocha gotokorera igaikiranga nero go soka iskoga iga abwata bamuraba kega ba chia idras batabwate gas baokora yabanga no gwako mwana boda boda bate na frankiri gote banga antu na bantu bo mugavana etoko goito kwe na stayo toko irwa dereye gonta getenkwane nsengi makerigereti na bantu bonse piba gusiba rigeretinga ariga arenga mangana yobo mo mumro yatagete gotarire rinda obo we ajebu no murai ekeroro murai omuya tigakogani obo umurai omuya igagosikwa rere twachira ne timu eyonse torense yeri budi dikorukunga bosongo Boda Boda Riders Association. We are ready. We want to support you, Your Excellency. Eto da to push your agendas. Chirichiko konyo mwana boda boda, chiko konyo mwana nchi Kisii County. To chibushi motu, tole no mugambio itoga iga, omo chairman Fred Nunda. To push your agendas. Egere, come 2027. Eto ke kwa nyadre kwa kora na unyan 75% ya abinto birikuwa to promise tingango chiorego to korera. Your Excellency, eto tagete otorangerie. Kindly eto wako request. Eto tagete otorangerie timu eyega. To isaransense. Tobange ngana kibosongo ya itoko yebeka nga kibosongo ya itabana boda boda baito magani kibabuate tunyare gukobekere mesa biri omwana boda boda agani tukurwa sori buno mugavana erindo nyare ko mokorera we are ready kona chestika lakini tigatura isaransanse erinde tokwerese shide eri togwetera asengenjo ekera watch I remember we are the people to ikaranse tena tukakukwanira obokongo buli buna ntu abana boda boda tuabere togwetera kurumaya ogato promising nyasaye kagwancha gokobe gavana obokongo bonga buno obunto chikobokora rere kwabire gavana Your Excellency ntotagete to isaransense to koinyori obokongo buli twagotebeti egero nyargo to promise na ngana ki asobo asebinte bitano mwansabire ntagete ndara akora bitato ebibibire na nto korenga kiende egero to chake asesabali ega yoko na chestika toigwana ine buna bono aba muraba ito iskaige bago tweru mbabu ati shedi no nyane yemo chishedi omugako ngwaya agachite ekara arueto orre chida sengencho nchara ko renovation echi agwete nchiyo ekinege ntekemo usinege ogosaba okoganiyo komo omwana boda boda atagete kerara anyoreri bagaturu abarai baye toikaranse na ntochiko kuboringa shed sinto tagete egento kendegi akabere Your Excellency ntu aganeti osentu akrequest tinga ki chia layers tonyare kurusilwa layers sengenjo naboko nyoranga omuntu naroro konyogokora mchengo ubataga pikipika yago chira mchengo yaye oire na marago kabeka nyomba bono yaikira sata gitosoka onyora no 20 wakani umwane school ngo ikerware skari karabu atru akanya gotenge pikipiki ya semia ketatu njana kona cherustika ndu atagete to isaranse chiale ase chika chirusi woro egere kero to konya kona chestika tonge kona chestika sobomo tutariko nyanga nande ngwa kerure sabu yago chimaega nebinto binde binge birega iganta nyare kobeka asembe Your Excellency ekero oranyoreri bagarigiya oto invite tonyare goikaransa ase timu eyega ntonyare kokweresa sisi tunakupenda tunataka tufanye kazi na wewe na ende ndagatembe kama ngana ara very clear intuna bana boda boda we are ready very much ready to work with the national government and the county government tutige ko ngainana ndo totebe kanga we want to work with the county governments etotati government yechonsibere tokore na chire chiemeremo hand in hand national government na county government but here in Kisii County you are our president as a county na president ye county dereye abantu mbaroro barenga asomuga kagaba nongwaye bariko genda bamutenye ground ye kire mufti kabisa iri hali isika ground inkerikia bakagera bakanya kurusio bwa mata asomuga kongwaye nabana boda boda bukarigi ko bobobe rereye baachire those are broadcast those are cartels barangana bagocha bagotenga you know nunda neke bago aseta yo nunda abeteke bago nundo oyo katori chairman chichi stage nero rengo murayo ito akatonaja akatobekamo iye kagararereye igatochori na nditwanchira nire kora abantu baito babosongoga egento nawe cyo request Your Excellency omusacho yo moteme aikaranse mesa yao akoe amagani yo mwana boda boda kogera nundo yaboni ngano nyambo no maambi na morole station ogendo kora 1 2 abana boda boda ambaro babu ate issues yoro okora na barabu igoro ntwarenge chi stage twara etre chi stage toko na gukwana na abantu baito omusacho yo ngo ikara saba na boda boda ime oyo no muntu okwenda otegere birenga lyo mwana boda boda nanyare go kumwereke omuya sana ngana gitura nyare ko beke county ye to go say town ye ya Busongo egere in terms of revenue we are going to collect 100%.
ekina kia kene ngogote intue mangana revenue the moment to goikaransanse to ko agree nga nchera kitogo chigokora gas goikano nayo ochogo kere gas to gokora una naye watho that nga abantu ba Kisii county nga no nyare ko bakora gas mpaka maraika igora correct agoke naye ngo chitore gokora gas mpaka ayo monyene n'abantu ba Kisii county bagokere gas turachi gokora ekero to igwanaine ntagete go chigokorera ndete gokwana iga intubu n'abarai barikonya bari Kisii town bono rere yetu achire ko ligio morembe n'abaminto babo songo we are 7 leaders twarure moinari twatebire ngantu chisege yaya asengenje yake oyo ngo itamoko yo no kurundie pikipiki muswati omwabombwate na mwakirero na mubunire okugorma mbende nko ndande sobo nakia ko welcome kurwe ground kurugeita aya rere yenje nimbwata kamwana kana gosina kanyaruka oyo ngo akanabwata kamwana kamura mambiende bakorero bukabara kanyaruka kana gachire buoye nakinko nda buoye bune korera. Today we are here, we want to send a signal nga gochakera rere deke gochimotu mwana boda boda onde bwensi pita yo gochikurwani wasomo chito bosongo ne entire county mwana boda boda onde bwensi pita yo pikipi yaye gochigosari wasomo chito bosongo itukondi yo totage to chikoromo chito yo bosongo tuagachire for so long ogochigosari waseri tukerimo gosabere n'abantu bakeye babwate self interest. Your excellency imaete manganango goikirari na ende bakago ikire mesa yao ntagete nkuru kwestia so wancha kwa ngo bwate chinderu musacho yoyo mukoro ku Danvers kengere omwando aka Abbas omusacho we know very well now korete gasinga kiriye campaign lakini ase boda boda ya mobere ire ndito muchito bosongo mobere ire omorito kayo bekeirwa marika igoro tari konyara gutara gochari gakwerera nse utare gwancha no monyorera kabagano na ase investment kakiasuke gochio gakona go serve account on the other side na intubu n'abaraje batubwate hati ya boda boda egera togokonye asense mo yokora umuchito bosongo ase boda boda katori no mheshimiwa Fred Nunda kindly ine request na amekia na inchengo cha gutaka naye ngenyo ore gase nginya sengi naro ringo na atakire gase emergency case kindly mukonye emeremo boda boda yabeire nkongutako yenyara asengi ncho your excellency umusigo yabeire omorito to konyara kongene ngabuna aye governor yaito no nyara kongya konyenya abantu bari okora bakure bari ngo gochakora. That's what that man is doing. Abasi anaumiza wana boda boda siku baada ya nyingine ngorende kera itire bonsi bakure ngago chikora uitire bonsi bakure otigerera bwika no mongi noe ngago chikora the other day abasi ga ibogore tigo abogore tigo host leaders akabaira municipality tware gocha goite manager ya municipality kumbe bine bintakorete akaanda bakaiwana buna bakomaki chi stage bachiseri kitigari chi stage 17 iri hali your excellency no endo tubura masakarari twakoreta chi stage 76 gokubori obugabana tugakwerese echina chi stage tobwata ase town rere yengo baisaransa komo bagri nga chi stage ngo chireta ari 17 echichinde nga ichigo chia abante babwata chi loan bago service abante babwata abana babegete chi school rere yekero gwacha gwate umuntu nga gochakira mambinto konyora stage yetebera nga kiago service ye loan ya na ki omwana oyo yako gende school omo muroyo konyobekiro mwana boda boda ati yango gete tware gocha gueita abana boda boda bare gocha kwengenta asengi nchonchera teyo eloni range go kominyoki abana school ngo kominyoki bare nganyare bega go seri kurwa so kurigeria abana bao. So your excellency njenda tende bega sisi tunakuheshimu ntutu enspine timu ya Bosongo including yo mheshimiwa Fred Nunda oyo nero mwana boda boda amuire ngata getamura ase town yeto ya Bosongo kaini rimo murori onde na ndi tali bweka nabwata na bamura bandeiga nyore konyarekana no banyorere kibagande buna bono gari level 6 ari maega ari asaba gakabarie gasi yate nake mocheri ari kindly abamura bari chora bakega no na basi oyo agenda ari mocheri na bakonyara okori gasi eri biya mono egera tokonye sector na chiete school na bakonyara okori gasi eri mocheri ari na abandi tori yasi to babeke ngora batige sector ya boda boda abarayi burunge babwate enkor call by the way oburayi ne call abarayi bari babwate call yo savu mwana boda boda banyare kwandule sector yebuya toko bwatera nayo your excellency erinde naye onyare gwa chief goals chirichi yao kwanyare to gukora kwanyare to promising and onyare to korega simbiya mono asa ya market origi your excellency to isaranse to kwana mange mbiya Samarieta David Omonso omorikyo monene oboda boda kuraiga so muchito monene obosongo rero iga etu amuire kobeka differences chieseginse turarigio morembe onye serikali enene gekorigio morembe na opposition
baisaransamo bagendie nse yaito motwe inkintu boda boda just mea boda boda riders totanyarire kurigia omorembe ase sector yaito ya boda boda tochamo tobwaterane erinde tokore chisegi echi chirase boda boda ase bari batataiti gokora chisegi batataiti kobwaterana na abande tong'usamo sector yaito ya boda boda etokobasabera nyasaye abakonye abakune esegi eyere rero iga inche buna omorikio omonene nakere tuchikura enaamuire tobwaterane na bosongo tusikie sector yaito ya boda boda motwe amang'ana aye chisegi ntogocha kogendera kurwana chisegi kera rituko onye noborai bogocha rero borai bwacha mambia nande oborai ngocha bore nande nkoenda bore rero iga nonde mamurakani mambia ndo yogocha etogocha kogendera kurwana so ugokora chisegi ntubuna abana boda boda twamuire tobwaterane na our fellow riders more isikogari tafadhali chisegi morocha abantu barwanigwe morocha omonto bwanchete chisegi ntokoranja turabeka chindatinse turabeka emioronse turakorera abana boda boda emiremo inki tokonya kobwateria omonto osarige tobongo otateti yani ere asagenda isaransa buna arengereria buna aboka era arengeretie koripisa kisasi ntotageti tochikorwana chisegi ma mwarigereiria kero mokorigereria igaso omochito Kisii oborai bwabeire obobe no moboroche buna bwabeire borai ntwarwanete togoteba ng'a boda boda tokore chikura in fact onye monto nare orenge 4 fronti gosuguma chikura chia boda boda chibe omonso no twarenge motu abantu bari toisaransete togasuguma tokore chikura chia boda boda moganchirana eserikali egatoigwa rero iga I'm so much disappointed ekero tokonyora ng'e serikali eri atoirete chikura ng'a bange baito rero iga nero togwa kenyaro abagambi baito bagatiga korara chisegi baka make sure boda boda tuhakire chikura nande twamakonyora ng'a ori ore captain ogototang'ana buno morayo ito okogendi obwato ng'a nero ore front line yogo champion ya mang'ana criminology ntogochigwanchirana mang'ana yokorwania abana boda boda anymore from today goikegente kikiere erinde tochamo gakiegento ndabae a warning abana boda boda baminto and on sipi mang'ana yogotumeka emete ya makombe rero igayere mang'ana yogotumeka emioro yere esegi yere torwanere ebirengererio totige korwanira nechi nkundi physical tobwaterane tong'usie sector yaito motwe rero iga asobisi abana boda boda baminto buna monarete nchame peaceful man asomorembore nonkobeka ogotokwane rero iga obisi operations chionsi picha boda boda iga taoni kindly subscribe gocha obisi ya bosongo boda boda no tore twamuire toisaransamo ase omo chairman oreredi goto accommodate omo chairman oreredi tobwaterana amonere moroche moina abu oyu nabakoenda opange ebinto biaye okore ebinto biaye baraito taiyo rero iga ase majority ere erabe ng'a in case of any decision making that one goes to the county government in case of any decision making as boda boda kindly make sure this is the right team ego decide boda boda ntota eti monto ori okoenda ore very cheap yani omonto ng'a erekaire nyona kabora isaranse tari are comfortable etota eto monto obwata ideas obwate interest chia boda boda otaete kobeka enkoro boda boda omomuroyo rero iga Fred Nunda omomuroyo igonacha yatekiri time mpaka toche goisaransa nere enarigereri mpaka ngacha korigereri ng'a at least asa abantu narigereiri babwate chinkoro chia boda boda omomuroyo nabwate mesimamo na inche nabo ng'anchete iga nande nabwate enkoro ya boda boda tari morocho orionde buna arere era yani karora gento kende kekomopinga ate tabogorie emiora chiko Kenya ntotagetie tabia eyo toteto morai ogoisaransa orenta abantamo obakwanera erinde omang'ana ayo yomusosoere ase bari bande mwatigara obisi neigoire karibu sana na inunchwe enyombeye nebwate ribaga risaine ryogwa accommodate abantu bonspi igo karibu korurero decision making a majority ere from this angle obisia no bone decision making ya okorwa so I know our followers mwabere surprised but no for betterment of this sector ya boda boda erindo morembobe this is the way to go tafadhali
into koba ngabono ngokoba tugakire chikura tokenya abantu ngabono na togwe tamp testing atogwe yake bikuba ngabono na baraitore omorai omuya abwenete gutwara ebinto bitatu in mind. A good leader should bear in mind atware ebinto bitatu. One, he should be ready to protect riders baye. Abe ready to protect our properties. Nande abe ready to represent to the government, both county government and the national government. Onyo murai tu achorete one, ago fanda raisi ko salie binto bya abantu baye, ohitako ba murai. Ago ito Kenya abantu baye, ohitako ba murai. Ogenda o represent interest chiaye okorire town yoko bwankwaye nyoe kwa ono nya ebieka oikoni for your wife na abana mumaye goikera ntu consensus yo bole mobonigwe so etotete mwebori ntete mweboriga omurai mwabegete mutwe oyu abeire buna abeire ngokorendare bantu mbakenyirie town ya aya ngokorendare chipigipigi chiaino because echina chichire mostly your properties chipigipigi renga chiasaliwa soborai bwaye na ekera imoka akagenda kubekera chi stage X mwabure tina etetaga kora public participation asaba na boda boda bagaikere decision ngabono nko kora bale ebinto biri mwara byarenta chisegi so egimte bitatu muntu itabwati rero igatiga turate maiga umurai yoyo litangani ere as I can see is a good listener na bakonyara ko ba advisable na bago totegerera turamotema elinde torangunga umuchando no chikoba Bia mona samalita na nje nkuru kwa Esbon Matongo ndomo vice chairman bosongo Boda Boda Riders Association na agokire mugasoba ona iga kumena na baraiba from the other side Kisii town asenge njobo kwa ribu ya barundi betu bechi bale skali. What we want here message ya kurukuru wa store na sabara ibons we want actually service delivery kurua store na kuchia saba rundi na kurua se county government kuchia saba rundi baite skali na stakeholders babo igendo kene namba ibere etown ye itu wetero borayo bobe na mangana abere kurumaega toiranire mayake magendero even if katogorania mangano chimaega afo magava na oruye tororo ntu aroche rangos chiko barakini we didn't see abantu bakwimukirania miole town ye. That's why tuisaranse na barai tuamuirenga enough is enough tuisaranse turiyo omoremboro nkonyoreta turi town ye kwa uzuri ama kwa ubaya. Totageta a very peaceful town asa abantu okorera egasibuya okoire customers otagete totagete bantu batane chinga saro mofuko nebibago chi stage gweta we want peace. And this message goes to the county government direct mono gochia somo governor Simbarati town ye ito mogambi we have a very serious case mono as far as Boda Boda concerned kurugoro mpaka maatu tachinya matani municipality ngima cho teyo none masomo na Boda Boda kwa na oya konya na noro gotogo soka makoli mena otogo samusa tora sukumena na batata byara na astoka nyoma te kuru baimoga chi saro ne kabu kuru daraja chichiro im otwaro sa omugambi sai service delivery. That's why we have come together to anjere korua se jizoni echire koruga iga mashauri paka daraja zone areas koru mashauri otobekere cho yamo otobekere makutane cho yamo otobekere cho yende daraja otobekere cho yende nyanjwa otobekere cho yende no nyango chimwemba rorokio go aso montu we pikipiki yago so abo sa obekete reflector na hoyo otabekete reflector twa mwaka no nden baba to togiro na Boda Boda na ando morai ni ndutoko ande cho chinsa chinyinge taonima tokolie samusa egetuma gietire saa 8 ekawa yetire konya tutumegete emiali rituko kindly you excellence sir we have ideas koruga na bintu bira push county itaga motu we want to sit with you topange town yetu buya and in a very peaceful way. And I want to acknowledge the leaders from the other side tora tomolemba ma se town ngima tenya sawa seni as we are looking forward go korera abana Boda Boda gas ujumbe goja sawa na Boda Boda ito skali kama nje to kolega sikenya magora abereke go koira sa atambi na bako gozero mondo bona gichi chikandete town nima onyoro kumugete musubati omwabo ne pikipie kwa era onyoro gwasokire mwabo isiko kindly abana ba minto maintain peace ya bwa smoji stage na and say no to fights as far as you way afraid politically gochi unobora bwa Boda town nima. Thank you all and may God bless you all. Thank you. Babarai aswabisi ya bosongo Boda Boda Riders Association tinta itinkwana mange aya barai bande batikiro kwana itinkwane ngane yemo na andu cha somo governor itu Paul Simbarati
under whatever circumstance, you are the governor, at least mpaka 2027. Nobody can change that one. At most 2032. Ekiunto itabete. And mangana yo gocha kwanga inua. Nga o ekombekiriki abo songo ke okurwani iga. Taking your time ora tegere kiombeki amaene ngokurwani kere. Kora tegerera amangana ye chinkondi. Abasi agutumeka lugende yons as long as orusi epaundi muuko omoe. It does not care. The other time we raba chama ne baitu akabiko mkutana ali akaba 21 shillings. Surely 21 shillings after sitting for 3 hours. Again tako batebi nkiyo. We as Bosongo Boda Boda Riders Association ntubua tise igende yons no mu governor o Kisii County. Under whatever circumstance ntubua tise igende yons. Na hande korukare ntuntu arengeta yare okore gasi naye. Twakore naye mikutano previous mikutano ebere igetatu. Twagote ebire birengera ligeito. We thought ngangwa totegerete to understand but we ngatuchite to understand. This time around onye ko wacha totegerera. Totegere na ando to understand umayinga Bosongo abambara byaba. Utewote yamangana kuru ensemo. We as Bosongo Boda Boda Association ntunturi bantu basegi. Onyaro go karenga tukutwara abantu baguchibusiga iga gendera na bus. Batonye gotegete abantu bago isaransanse bagambe na riders. Baba convince abatebi obuya nobobe baba orokereri inju ase Bosongo Boda Boda Association tokokonye osangirerie bango eyu yagusinyire eyu ekwamete. Abasi watemire yasinyire yabo jared. Bosongo gaiga come we will show you the way ngake bange gosangireriwa politely oteri gutumika nguruchinde chions oteri gutumika besende yonsi ebango yage koreki echemesa but onye ko gutumika basi okane ko mutumika go push for the next 5 years omente makende 5 riders no bare bangomba gwakana obuna bobo